Hello, beautiful people. Welcome back again to my channel. Hope you are doing well. I'm back again with another video with the title, you know what you're about to watch. So make we just dive into the video. No time to waste. Yes, black and white marriage in Nigeria. Make una pardon the noise wey dey go around here. My children dey house. School dey close today. So storm dey come. So school dey close today. Now, black and white marriage for Dutchland. People, like, I dey get question on getting married to white ladies, you know, question dem like that. Maybe guys dem wey be like say dem never settle, dem wan settle down and document and everything with white ladies. Now, wetin I gather about this white marriage, and meanwhile, I get friend, white woman, wey e be like say e marry black man, Igbo man. So this na wetin I gather from her own experience. Our marriage for Nigeria, e no really be like white marriage. Definitely not like German marriage. I believe say German marriage go be almost the same thing with other countries dem, white countries, their marriage. I believe so. Our marriage for Nigeria now, if dem give you list, even Igbo girls themselves, we dey say Igbo girls, their marriage dey expensive. Maybe dem give you list, say list of marriage things na 200,000. If you provide the things, maybe you pay the girl bride price, maybe 10 naira or so. You pay the girl bride price and she's yours. If you want to do white wedding and stuff, those are your business. When you pay the girl bride price and everything, she's legally your wife. And then she fit be Mrs., your name, Mrs. John Ekweme or Mrs. John Donatus. That is, she don already Mrs. your name. She don dey answer your name. No be so e dey work for Dutchland, and most people no know. In fact, honestly speaking, I bin no know. I think say once woman is married to a man, now you are Mrs. the person. Na so I think, probably Nigerian mentality, because na so e be for Nigeria. Abeg, make una forgive me, I go need to. Yes, this particular Dutchland marriage, if you wan marry the girl, it's either you get family, even for Nigeria, e dey like that. Family wey go sign, like, for instance, you wan do court marriage, or you wan even do any marriage, right? Somebody go sign, like your papa or your mama, your relation, the both side go sign. Now, for this side now, most of una, wey e be like say una wan marry white girls, most of una just dey on una own here. No family, no relation, no nothing, no document. Most people dey like that. In fact, that na the reason why you wan even get family or you wan marry white girl in the first place. So that part now, so you go bring some kind requirement, like, I think, certificate or that is, you go, some kind requirement dey wey e be like say you go pass through some kind screening. Make I use the word screening, because dem no go give their girl, or dem no go marry the girl out to nobody. Like, dem need to know you, if you get document or you no get document, or your name na, for instance, how I want to explain am. If your name na John, for instance, dem go like to screen am and know say this John na John, and this John no dey run for any bad thing wey e be like say e do for one side, wey dey run dey come another place, dey wan come marry. E different from getting document. And if you dey for Dutchland, you go know say getting document is not easy. When people dey feel say if you don get work, you go just get document. If you have work, you have document and stuff. Getting document in Dutchland is not easy. Getting married in Dutchland is more tedious. Like, e dey harder than getting document. You understand? Most people now sef, dem go need to send you go back to Nigeria and get everything done there. And then now, so the lady now go come push for visit, like, bring you come now well for you now to come before una two go come marry. Some cases dey like that. Some cases now, you go need to go find all these their requirements, like maybe your mama certificate or your papa certificate, like somebody, like people wey e be like say dey represent you as the man wey wan come marry woman, and you wey dem dey represent, you must be you. Dem go screen you and know say you must be you. And then after the marriage, na court, other government, because their court here na government. Their court na government. Dem say dem dey carry you to court. It's like court na government. Na small difference or no difference at all. Now, you see that government, I believe say na government or court, na im get right to change your name to Mrs. Kiniko Kiniko if you wan marry, if you don marry finish, not your pastor. For Nigeria, no be the case be that. If una don sign finish, if una don do finish, if the marriage take place, then Mrs. Kiniko Kiniko from church and your name is, no be here. Pastor no get right to change the woman name to Mrs. One thing, one thing, except the government. Na government na get that right to change the woman name to your name. So, getting married to white, if your woman is worth it, then it's worth the trouble. Yes, most white people, white men or white women, most of them, they are really worth the trouble. And when I dey talk of white people, most times I dey sound like racist, like I no like them, and which is not true, because many good ones dey, men and women. Even me, I go fit marry white if I see the good one. I go like make my sister marry white if she see the good one. The same thing with black man. If you see the good one, you marry. Na so e be. So no be when I talk about white, e go be like say I hate them special. That is not the case. Now, if your woman is worth it, then I believe say you go fit go through all this stress for am. But when I talk of white woman, ma just marry white woman. Except you no wan marry and you wan do am baby daddy stuff. And baby daddy stuff, e different from marriage. E different from my baby daddy stuff. E different from marriage. And probably I go throw more light on why e dey different from marriage. Yes, if you wan do the marriage proper, I no know why black men dey feel say e dey easier to marry white than black. I no know, but e no dey easier to marry white. In fact, e dey harder to marry white. White women, they are not free. When it comes to bride price of Igbo girls dem wey dey expensive, white women, dem dey get bride price, something like bride price or government whatever, or something wey be like say you go pay, dem dey get am, and e no dey cheap, even like Igbo girls their own. Me, I dey use Igbo girls because people dey get this mindset say Igbo girls dem dey expensive. That's why I dey even use Igbo girls dem. So una go know say no be so e be. White ladies dem dey even dey more expensive than Igbo girls. Dem no be free. Marriage, I no believe say any marriage na free, whether white, black, Caucasian, Latino, any marriage, I no believe say na free. Money dey dey inside. Now, baby daddy stuff. E possible say you get this baby and the woman no sign for you. E dey very, very possible. In fact, most white girls, dem dey very, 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 very wicked. You cannot even sign for Vaterschaft. And most men no even know the meaning of this Vaterschaft stuff. If you no sign for the Vaterschaft, the woman sef fit get 100% right over the child. But if you sign for Vaterschaft and wetin you don sign for, you get that Vaterschaft copy, mean say you get 50% right and the mama get 50%. Una two now, so una go come together and make decision firmly for the child. That is what this Vaterschaft stuff is all about. Most baby mama situation wey she no be your wife, just your baby mama, the ladies dem no go even follow you go where you wan even take sign for Vaterschaft. Dem no go let you sign for Vaterschaft. If dem no let you sign for Vaterschaft, it's possible say dem give birth to the pikin, the pikin go get document. It's possible say you no go get. But most black men, dem no really dey realize am like that. Maybe dem dey feel say if I give white girl belle, I go get document. If you give better white girl belle, possible say you go get document. But if you give white girl wey no understand you, or white girl wey just naturally dey wicked, because dem dey know this document stuff. I no know whether most of una no dey know say dem dey know. I no know how I wan take put am, because most men go feel say, "Ah, make I just get white woman, make I just give dem belle." Men dem wey come maybe 50 years ago, 20 years ago, the way dem take override this thing, this get belle, get document, get white girl, get document. So the way dem take override am, I no believe say e get one white girl of now, except small girl, matured white girl. I no believe say e get one white girl of now wey no know say that thing dey possible, or wey no know say that thing dey. Dem know already. White girls, dem know say probably you dey come for them because you want to stay. And I no know wetin dey this document, man. I no know wetin dey the document. Na paper. Yes, na paper. I no know why dem dey stingy and wicked on it. Even though say you meet white man wey want the paper, you can see white man wey actually want the paper, but na good white, you can see black man, sorry, black man wey actually need the paper, but na good black man for you. But white girls, dem no dey think am like that. Maybe dem just feel say, oh, na white, na paper dem come for. If dem use me get the paper now, dem will go their own separate way. I no go too blame them because of wetin dem dey think. Maybe na so e dey happen before. If men dem get the paper, dem zab. So I no go blame them, but like this, so I believe say even the white girls, dem go dey lose good black men because of wetin you dey think. All of the black men no go just be like that, say if dem get the paper, dem run away. All of them no go just be like that, but you go dey think say this one be like that, that one be like that. So you go lose better good black man because of wetin? Because of paper. If you give am the stay, give am the paper, no be him better pass say the person now go fit stay with you, e go fit take care of you, e go fit build life or family, get family with you. White girls, dem no dey think like that. Probably na the way dem take use them before. Now, this father shaft stuff, e dey very, very important. Whether you be, I don't know whether I talk too much. Yes, e dey very, very important whether you dey marry black woman or you dey marry white woman. Most men no even know wetin be father shaft. Most men no dey do father shaft, even until I dey get message like that. I dey get message like that for my Instagram. Most men no dey do father shaft. Even the child sef is born sef, dem no go do father shaft because dem really no know about father shaft. If government no tell you to go do father shaft, you no go do. And me na so, I no go blame you because you no know. Ignorance still dey some kind things. But if you be that black man wey no do father shaft, problem no dey. But anytime wey the lady decide say the baby, you are not coming close to your child and stuff like that, and you decide to take the matter to government or take the matter to court, or e possible say na your father shaft go even fit help you. And if you no do father shaft, e possible say dem go give the mama now 100% charge over the child, and you go feel say dem cheat you. Dem no cheat you, na your ignorance na actually cheat you. E dey dey like that. And white women dey use that thing as advantage. Even black man wey know say father shaft good, but dem no go like to follow you go do the father shaft. And if dem no follow you go do the father shaft, if dem give birth to the child, 100% right over the child, then dem fit get the 100% right over the child. And you now, so 100% right be say dem go dey decide wetin dey happen to the child. Na dem go dey get the decision. The pikin wan go this school, na the pikin wan go there, na dem go dey get. You fit dey come visit the child o. She fit dey let you dey come visit the child, so you go dey pay child support. Because if you no dey come visit your child, you no get right over the child. E possible say you no go dey pay child support. So e possible say na the mama na get 100% right over the child. Na she dey decide wetin dey happen with the child, but you dey pay child support just to dey see the child. So if you get father shaft and you carry am go court or government or anywhere wey e be like say case of child like that dey go, e possible say father shaft go fit help you. I go stop my video now. Subscribe to my channel if you are new. Drop a comment down below wetin you think or how e dey play for your area. Whether if woman now so just marry, you don dey answer Mrs. No be so e dey be here. You go need now to carry your marriage certificate and all the clearance of the guy, like the guy na really the guy, everything, maybe mama certificate and stuff like that. You go carry everything, and people wey suppose back the man up in marriage, their certificate, or people wey suppose sign for the man marriage, their certificate and stuff like that. Carry everything, ngogo na ngogo, then send am to government say una don marry and stuff like that, and then dem get right now to change the woman name to your name. Now this woman don marry, she is married to you. That na the legal way or the better way, I go say, to get documents. Yes, e dey be like that, and most of the time, probably you fit don even get documents with the woman sef before stuff like this dey play. Child with white woman fit give you document o, no get me wrong. Child, if you get child with white woman, e fit give you document. But na when you get child with better white woman, because most white women dey dey. That's why I say most of them go feel say na just the document you dey come for, and they will not sign it. And if they no sign am, if they no want, e no go happen. If you get better white woman, definitely if you get child, if you dey raise family with am, definitely the document wey reach the pikin go fit reach you. Drop a comment down below again how you think, how e dey play for your area, if I miss anything, because I believe say I no get everything all right. Yes, if I miss anything, drop a comment down below wetin you think. I will see una for my next video. And again, men wey dey feel say black girls dem get problem, black girls dem too get problem, I go rather go marry white. I go say marry the white, oh, marry the white or friend the white and then stay with the white, and then you compare. You understand? Because this thing, I dey get this kind thing say black girls dem like they get problem. I would rather marry white. Hello, everybody get problem, and in fact, white girls, you no wan just experience their problem sha. You no wan experience their problem, because most of una wey dey feel say even that black girl get problem, you dey fit dey position them. How you wan even take position white when e be like say even their parents sef, dem no dey listen to, even their parents sef, they hardly even dey fear or dey respect their parents? How you wan even take position that kind person? How you wan take start? Many white girls dem dey wey dey dey calm, dem no get problem, quite alright. But no dey talk as if say black girls get problem, white girls they don't. White girls, they are not saints. They still be human being too. One way or another, they still get that problem. That girl, black girl wey dey run from because she get problem, dey run dey go meet white girl. No be she be saint. One way or another, you go still get stress for am because she be human being. Na just vice versa. I feel say na the same thing, because we all be human being. Forget the skin. Just say you like white girls, maybe you like mixed children and stuff, you like white girls. No be say black girls dem dey this, black girls dem dey dirty, black girls dem dey like this. That's the reason why you like white girls. Some of them dirty pass black girls. Some of them get problem pass black girls. Some of the white girls wey you dey run dey go meet, you know, that is, you just don't want to see. You no wan see that thing so wey you dey run from for that, you no wan see that. Na just wetin I go talk be that. So if you want white girl, want them for good reason. No be say black girl too dirty, as I talk before, she too wowo, or she no sabi cook, or no just want white girls because of yeye yeye reason, or because you feel say the white girl get wetin the black girl no get. We are all human beings. That will wrap up my video. Drop a comment down below wetin you think. I'll see una for my next video. Una go see me for my next video. For now, I'm out. Bye.